Este Oxxo tiene 1.4 estrellas de calificación. Sus productos están caducados. Servicio nefasto. Nunca tienen cambio. Voy a comprobar si esto es cierto, y si no, le daré 5 estrellas aunque todos me odien. Según Kevin, todos sus productos están caducados. Voy a agarrar 3 productos aleatorios. Gatorade. Caducidad 21, 08, 24. No está caduco. Doritos, abril del 24, no está caduco. Galletas, septiembre del 24, no está caduco. Kevin, mientes. Según Nayeli, el servicio es nefasto. Le haré la plática a la cajera. Hola. Hola, buenas tardes. ¿Cómo está, señora? Bien, gracias. Mucha gente, ¿no? ¿Siempre tiene tanta gente? Es que se juntan los depósitos y si luego no tienen sus datos. La cajera fue un amor, así que Nayeli, mentirosa. 72 pesos. Según Raúl, nunca tienen cambio. ¿Tendrá cambio de 200? ¿Sí? Raúl, mientes. Hasta luego, que esté bien. Oxxo Forum Buenavista, 5 estrellas. Estuvo chido. Suscríbete.